Bach o bopeth, mae yna dwrci, mae yna bwdin dolyg. Ond mae'n bod yn briodol iawn ar gyfer fi yn y gegin fan hyn. Wrth gwrs. Be stati ni gyntaf de? Reit, ni'n mynd i baratoi'r set bach hyfryd, braf, rhwydd iawn ar gyfer yr adeg yma'r flwyddyn, achos does dim lot o amser ar ôl cyn dolyg yn oes e? Dim o So, ni'n mynd gwbl. i baratoi cylch porc. So, fi'n mynd i ddychmygu nawr beth sydd gyda y gwylwyr yn yr oergell ar hyn o bryd. So, ni'n gobeithio bod gyda ni tudalen o does puff pastry a chydig bach o selsig. Gret. Reit, so'r cam cyntaf i roi'r selsig yn y ddisgyl, a mae 'da fi tua 500 gram o gig selsig, a at hwn wedyn, dwi'n mynd i ychwanegu rhywbeth arall, dwi'n gobeithio bod gyda ni'n yr oergell, sef Branston pickle. So mae hwn yn mynd i ychwanegu blas a ansawdd a lliw, so 2 llon lliw bwrdd o hwnna, a perlysiau cymysg, so mae hwn wrth gwrs gyda ni gyd, achos bydd hwn yn rhan o'r stwffyn ar gyfer y twrci fori, so rosmari, thyme a saich. Wedyn, na gyd i'w wneud y cymysgu'r cyfan gyda'i gilydd, a yn y sosban fan hyn wedi bod yn coginio yn ar y deg, achos does ddim eisiau ychwanegu lliw, mae gyda fi winwns coch. So mae'n bwysig bod y winwns i gael ei dorri'n ddan iawn, fel bod y cyfan yn coginio trwyddo yn yr un amser, a hefyd mae'r lliw coch yn ychwanegu at y golwg gorffenedig, a'r blas bach mwy melys. So, os chi'n paratoi hwn adre yna, mae hwn yn gambach pwysig iawn. Os chi'n paratoi hwn heno ar gyfer fori, a'i ostod yn yr oergell wedyn yn amrwd, a goginio fe fori, mae'n bwysig bod y winwns yn or. Achos mae dden ni cig amrwd, ond os chi'n coginio hwn yn syth, mae modd i goginio wedyn a gosod winwns yn gynnes i fewn i'r porc, achos da ni'n mynd i goginio fe'n syth yn y ffwrn. So mae hwnna'n bwynt bach pwysig iawn. Defnyddiol a phwysig. So mae'r winwns yn dod i gilydd, a gan bod chydig bach o olew gyda ni'n y winwns, mae'n neud y gymysgedd tipyn mwy llac. So mae hwnna'n neud am lenwad bach diddorol iawn. Reit, so wedyn mae hwnna'n barod. A fan hyn, mae 'da fi tudalen o does puff wedi bod yn gorffwyso. So os chi'n prynu hwn o'r rhewgell, a'i gadw yn y rhewgell, fydden ni'n tynnu fe mas heno ar gyfer fori, neu rhyw awr ar dymerodd ystafell os chi yn defnyddio fe o'r oergell. So, o'r rhewgell, 2 awr dymerodd ystafell, o'r oergell awr. So, jyst i dorri ar draws. Wedyn, da ni'n mynd i greu'r cylch yma. Reit, so'r cam cyntaf i rhoi'r cig selsig mewn 1 darn ar y blaen fan hyn. A gan bod y tymeidau yn weddol y faint, chi'n gallu gweld cynwysion wedyn yn cuddio yn y canol. Ond, chi'n bod beth, cyn bod fi'n mynd gam ymellach, mae eisiau paratoi'r saws. So, i fewn o'r sosban, dwi'n mynd i ychwanegu 1 llon pot o saws Llygeiron, fel bod y cyfan yn barod, os gallai amseru'r cyfan yn barod. O'n i'n meddwl byddai rhyw surprise. So, 1 llon pot, a hwn wedyn, dwi'n mynd i ychwanegu, wel, wrth gwrs i fon. Porten fas. Ie. Porten fas, porten fawr. So wedyn, dwi'n tua llon pot wedyn o port. Dwi'n hwnna ddim yn rhwydd iawn i weid. A cymysgu fe at ei gilydd. A wedyn i mydferwi ynghyd a blaseiddiau dolyg. So dwi'n mynd i ychwanegu 1 darn o cinnamon. Reit, so nôl â ni at y porc. So hwnna ar draws. A dwi'n gobeithio bod i gon fan hyn mwyn cyrraedd pen draw'r dudalen toes yma. Ti di wneud hwnna berffeth. Iawn. Wedyn mae eisiau 1 wy wedi giro, so mae gyda fi hwnna'n barod. A jyst i wasgu at ei gilydd, a mae'r gamp yn fe i bacio'r porc yma yn y plisgyn toes. Mae fel y gemau Olympaidd i gylch porc yma, chwr y teg. Nawr te, so mae hwnna'n dipach da iawn hefyd, mwyn rhoi sglein da iawn i'r toes, chydig bach o halen a ben yr wy. Mae'n torri ar patrwn a gweithuriad yr wy. Mae'n neud tipyn mwy rhydd a mwy glib. O, di. Right. So hwnna at ei gilydd, a'i wasgu wedyn mwyn selio ar y brig fyna. Weitha llawn dy ti. Iawn, so mae'r rolyn porc ma'n llawn iawn. Right. O, waw, mae'n dod at ei gilydd yn daclus reit ac yn dod. Hwnna wedyn ar y gwylod, fel bod neb yn gweld beth sy'n digwydd. Iawn, so mae'n tipyn mwy daclus nawr i fon. Wedyn mwyn gwneud cylch papur gwrstein ar yr hambwr pobi, chi'n ei wasgu o'r canol i'r ymyl, a wedyn creu cylch gyda 1 toriad. Bydda ni cylch. So wedyn mae basin dy fi fan hyn, fyddaeth y cyfan yn eglur wedyn pam. Hwna'n y canol. Wedyn chi'n neud toriadau unwaith mae wedi cyffwrdd yr hambwrdd. So mae'r daith yn lle bod yn bach yn bell, so dyna fe chydig bach yn agosach a'i osod fyna. Wedyn chi'n ei dorri fe bod e'n maint cywir, a chi'n neud toriadau wedyn yn y toes. So sisiwn ti ore, so mae tipyn mwy'n miniog, a da ni'n cadw a toriad tipyn mwy glân. So gyda'r toriadau yma sydd ar ôl ymlaen i fan hyn, jyst wneud mwy o gylchoedd, a gostod nhw wedyn ar ei fyny, fel bod ni'n gweld y llenwad. Mae'n dod at ei gilydd. Ie,
A dwi'n meddwl, Ifon, bod hwn yn edrych yn debyg iawn i plien eira. Ydy, ti'n iawn. Fel mae'r holl beth yn cael ei adeiladu ar rhaid i gilydd. Mae'r saws yn bwrlwmu a mae'r saws eiron yn lleihau. So sglein o wy, so digon o liw, a un beth sy'n ar ôl yw hadau. A fan hyn mae 'da fi hadau winwns du a hefyd hadau pabi. Ond ddim hadau pabi o'r ardd, achos fe fyddwch chi'n cael nadolig hapus iawn. So mae rhaid yn siŵr bod nhw yn dod o'r siop, dim hadau pabi o'r ardd. Faint fydd hwnna'n y ffwrn? Mynd y ffwrn ar bres 180 Celsius, 350 Fahrenheit heb y pot. Ti'n gwybod beth, Gareth? Ti'n heiddi clap am wneud hwnna mor gloi o 6 munud. Dyna fe. Ar ôl hanner awr yn bres y ffwrn, mae'r pot mynd nôl i ganol y porc a'r saws mewn yn y canol. Dyna fe. Ti di ennill y fyd a lai. Hwna'n barod. Mwy dy ti nes ymlaen. Diolch yn fawr iawn i ti, Gareth. Diolch.